Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagariyami, mga babayami, di mentay sa yang kaya biju. Kumuatan sa balas na tandangan tano sa mapia pamamakinga ng kaya isa kong mga aritano agong bupakiwatan ada sa lakawarwar sangkae asi al-akh Aslam Ali Bashir abud na kibgin yaraktano anda uwan si kuagamatan wagama Islam way na makanggir katano guna sa pialadang naging kaya ini paladang naging kaya Mike balasan wallah sa madakal na mapyaging kaya kakatan wa magister gua kan buba pa way panitak wallah lalayon din nagyang kutuwa kapipiya ginawa sanrakan ulangon way Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah amma ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Paganeron maurip no Allah pagpakanag sa giyang kaya bijutan o makampat na giyang kutu aditan o di ka panalamat si Allah sabab kung mangali mo yan raktan o ada pitatamanan yan isa miyakalala rin mo raktan wallah na giyang kaya kaadang panalamba akaw yagwagtan o sa giyang kaya dunia way ay maanan yan na adang panalamba may pagamal tano wallah o di na may tubat tano si wallah bapira-pira yung mga ginaway tano mga loks tano mga ay maanan mga kilala tano mga manusia na nyo na din sa giyang kuto mga kuburiran way na magyugtan o mabusadi na adang buras na pagawan tano mabugyang kaya dunia ayaw to mapambandingan tano sa giyang kaya makampat oras na sumyaloy sa hadith sahih Muslim pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam tigyan manai la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr فقال رجل إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة قال إن الله جميل يحب الجمال الكبر بطر الحق وغمط الناس بتسب kasabot sa giyang kuto hadith na hadith o Nabi at tigyan man na iadi at tigyan pakasulad sa surga so tao adan mapapadalam amay tubo akibar o din ad na mapapadalam kung puso yan amay tubo akibar way minisa o mama at iyan man ay pama kabaya yan amabaliw sunditar niyan limpyo o na mapya nagusto talong pa yan na mapya at igu Rasul sallallahu alaihi wasallam matamataan aswallah na mapya na kababayanin mamuso mga pipya way ayat igu Nabi akibar nagyang kuto so di ka terima ako benar nagusto di ka pupakay to ako mga manusia so Imam Ghazali rahimahullah na tigyan man ay ayat tigyan akibar na gyang kuto akapakalalbiya o tao kung ginawan yan adi susala kaur kanyan ay maanan yan napipikir niyan sa ginawan yan na mas makalalabis kanyan adi so sala kaur kanyan uway o di na gyang kuto ayabu pipikir niyan o pamako pamikiran o di na opinion na ayabu mapya na so opinion yan na so opinion mo sala kaur kanyan na ay maanan niya di niyan yung pamairarampian uway pangnintak wallah may pagawatan o di na makalidas tano sa giyang kanan panyakit o puso o di na giyang kanan akibar uway na ino kakatiagyang kay magister tano na uban na kisumpat yan o napkitalik yan mga usayan na pamamakin na tano balasan wallah giyang uto aritano tanto to kumaraya gagyang utam ya pagusay ni raktano agyang uto hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amiyali sa sahih Muslim aya kita liga na sama no to na isa paginang tano na kailangan mapakasanggitan no so kibar gusto tigilan na al-izza bin nafs uli na izza self confident sheikh
so kibr agu so izza iginakuan na kitab sirtano ko kibr na izza na saka mo tumabu so izza na kitab sirtano ro na kibr oy di maka sungklida oy aya kibra ti mga ulama nagiyang kutuwa kataguan ka pamana tegun ka su darajat ka si iko darajat adi nga makakawa darajat na mapan sa di nga makakawa na pagamin ka ko mga tawag ito na darajat ka nagiti kibr oy ay tigiran na izza mana izza na giyang ko to kataguan ka ko darajat ka si iko darpa yan akasusukudan na darpa oy kanaba ka di pangalampas o di na isa ti mga ulama mana izza nagyang ko tamanang o di na giyang ko ta katukaw yo tao si iko kamamataan nirkanian katukaw yo ko tao ko darajat yan so nga ni na inibgirun wala bagar, inibgirun wala paratiyaya, inibgirun wala iman. Oy, sasabot niya busut pamana diyang kau darajat yan. Oy, nagito izza. Na, miya panutula so Ahmad bin Hanbal na miya panutula diskanin terima sa pamambagay na mga pupungumada to. Tama sa matero o pakailero na so Imam Ahmad bin Hanbal na mutakabir, anak kibriyan. Naubadi gitu nakalaba kibir kagiti pembetuan sa izza na kailangan nanan na mapakambida tano. Oy. Betabula bo sagi yang kaya pamana social media Facebook. Dagay-dagay lay tano alim mo si ko betano ka kibir. Aubadi gitu nakalaba to kibir ka izza. Na ino suma ulama na tiago nila sa dawabit anto na bida ano kibir aguso izza. So pada mga ulama na tigiran aya kibir na ana koneksyon yang ko puso. Ibarat na miyomang so mga tao mga pobre na tiga na ay Diyos ang paguntod ka mga pobre nan oy nasama no to na miyatagur ka giyang utuwa pamana kapapaka ito kiber kapakala nga sa ginawa nga oy gina na kiber na gina ni isa sa parakatano na so izza na gina ni pamana matlob sa sakatan rakatano kailangan na mapakapsenggay tano oy Yang uto amian yang kaya aritan wa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibar di pakasul sa surga sutaw adna matatagu si kupuso iyan may tubuha kibar oy nalaman naging utama mah kapaka sumama na miyawan natingin ko Rasulullah sumama kabaya iyan so kabaya na mabali suditarne na mapia so talumpay na mapia why tunay tigo Rasulullah tina inna Allah jamil yuhibbul jamal so ala na mapia na kubinan so mga pipia sama no to na miya sabu siya to hadith na giyang ko to kambidaan o kiber agu giyang ko to izza giyang ko to menanga inibigay kong manusia why kailangan na maka senggay tanong why ayat tigiran na paman na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akibar na giyang uta batarul haqq wa ghamtun nas giyang uto di ka terima asiko benar oy na may koneksyon ko posto di nga terima so benar ingay na to agiya aya kailangan ko mga tao na mababa na sakay upaman na ayamanan yan na may poporo oy nagiti tito kibar oy upama kaso pedeka na mapay kanditaran oy babagan wala sa kataid okay kabaya na malulumpyo pa man na lawas yan gibuntalian okay nabang mga aptero ka na sige to na maliki bro di na pamakuan na pasikat oy so tira na pasikat aki siya kene kakuan okay baka kay so puso yan na naman naging utama tingin na mabuli sumama kabaya na mabuli so ditar na lumpyo so talumpay na lumpyo na Borto piaso dun Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko kibar ay bitore na inna Allah jamil yuhibbul jamal mata na swala kubinan sumapian swala na mapian kubinan so ay manan ni na mga pipia sama no to na miya sabutan ro so kambidan o kibar agus betun sa izza bitarotan ay kibar nagiyang ko to tigo Rasulullah batarul haq di nga katerima sa benar nakapapakito ang ako mga tao oy isam na tigo maula man kiber na kita mialita no kagiya ay manan yan na so kanabang pangkatan na pagamin ka mga tao gitu na pangkatan ka ubedi gitu na labang pangkatan okay na aya izza nagiyang ko to katukaw nga
ko ngani na inibgir ka wallah bagar para tiya oway adi nga kabaya o ba makada panas oway di nga man kabaya ba makada panas na finap silwakat na di nga kabaya ba makada panas na di nga man kabaya o ba nga man makamutakabir giyang utakibir o ba nga mapakasla ginawang ka si iku darajat kana ba nga darajat oway aya izza naging tuwa katutukan ka so pamana diyang ka pangkatan ka sasabot nga buso kala ay manan yan na so tigiran na sasabot ng buso ginawakan pamana so tama na iyan oway pamana isaw na kiyas usay no maulaman na aya izza knabay sasapa naging tuwa kipayagan ka ko anda nga matatagur ka oway akna ba nga ipangabuksi ko mga tao agita mo kata kabura tiktano aso ko na ba nga darajak na ba pangkatan na pagamin ka mga tao agito na pangatan ka na ba nga pangkatan na makapsngi misawabsan na mapangapsngi tano tunay mana kibar agu tunay mana ay mana ni na izza na ba lang na kilay tano ay barat na siya gito na barat na anap kilay tano gira na mata na tingin siya gito ka sutira na feeling mabu oy o igirami amyak po sa barat na sa Facebook oy na di nga kata na bakil kay sa puso yan na awan sama na to na ro makasunsag yung tatigo mama si Rasulullah mabali so auditar no mama mapiyah so tanong pa na mapiyah na doon pa kasul daw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ba niya piyakasul si ko kay badan na pa kasul dati na inna Allah jamil yuhibbul jamal oway at ipaman na ay mangalantan no nasako oway ibarat mo na tanusan di nga pipiya na awan tiga miyasa ri ulay udi na pagung bubagawatan na miyasa na nako mga murid kami sindo to sa Zaid bin Thabit na miyasa na paguna benang na bunta lang na musara ko sa sabon kaya lipat lang bundo to na miyay ako yak ito di tanturon sa ngaran yan tigin na mata nga miusarat tigin si Hafiz sa sabon na na pamagerti pamagerti tigin si miyakaswa tigin kutis si kuan Hafiz tigin oy nasama no to na isaw to adi ka sa sabuta ko betul sa titu manaw kibar aguso manaw izza okay ati pa man na penabunang na Mr. Clean odi na tay mana digan penabun dinna di odi na digan di kon penabun oy kailangan so muslim na susugod na giyang kutuwa oy kaplompiyo isa sa paron ubet kabor na finap silwakat na isa sa paron oben yan pamana pakadepan sa ginawa niyan gitu mamimbida no tawadu agus ay maanan yan na dhul mida so tawadu agus dhul ay maanan yan na mida so kapangaling beban agus so kapakada panas gitu gina kapangaling beban na sa lakoron niya gina kapakada panas na sa lakoron niya so pangaling beban na gina ni sa sakat ng manusia agito iti Rasulullah man tawadu alillah rafa'ahu Allah san sa tawa mangaling beban na ipuro Allah na ayadul nagyang utwa kapaka depan na nga siko pamana ginawa naman so Ahmad bin Hanbal lagi tamiyali tano miyasa na dineriman so pamugino ng mga dato tama sa matero pagano guna malaki kibro sa Ahmad bin Hanbal diterima sa awan lagi ito na azizan nafs oway pamana di niya nga baya o ba mga depan na so ay maanan niya na ginawa niyan nagina ni pamana kailangan na mga midetano so manaw kibar aguso manaw izza so kibar nagyang utwa ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam batarul haq giyang utwa di ka terima si ko benar wa gamtun nas nagyang utwa aya kailangan ako sa lakor ka na mabubanas ka na mapuro oway na aya izza nagyang utwa menang ay nibigay ka wallah udina giyang utwa kato kaw yo tao ko kamamatani ko pangkatanian oway kamamatani ko diyang kay nibigay wallah para teya beger di sekalian pengalampas oway sa paninta ko wallah kay sa buntan waya benar kisumato lagi yang kayak arita no okay na to Sheikh na okay na setan butaman na subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh